10cán súal edde zuab furana niyomottú. Síyara foidaic. 1 nombóror súal. Asman ókkol edde zobinoré hone banaiyé? Zuab, Allaye. Foidaic 1 nombór rukú, 1 nombór ayat. 2 nombóror súal. Foóila cúrur morotfua edde maiyafua hontará accíl? Zuab, Adom edde Háwa. Foidaic 2 nombór rukú, 7 nombór edde 22 nombór ayat. 3 nombóror súal. Foóila cúrut goijjé dé guná híyan honnán? Zuab, Allar maná goijjá gula háiye dé híyan óilde foóila cúrur guná. Foidaic 3 nombór rukú, 6 nombór ayat. 4 nombóror súal. Faní banottú basibólla kisthi hone banaiyé? Zuab, nobi Nuúye. Foidaic 6 nombór rukú, 13 nombórottú lóta 14 nombór foijjónto ayat. 5 nombóror súal. Nobi Nuúr loi Allar waadar sinno ki accíl? Zuab, ekkán dónu. Foidaic 9 nombór rukú, 13 nombórottú lóti 15 nombór foijjónto ayat. 6 nombóror súal. Allaye haré nizor bafdadar dinna dec sári zai bicí zat ókkolór baf bonibólla dhaikké? Zuab, Ibrahímoré. Foidaic 12 nombór rukú, 1 nombórottú lóti 3 nombór foijjónto ayat. 7 nombóror súal. Ibrahímor waada goijjá fuawár nam ki accíl? Zuab, Isahák. Foidaic 21 nombór rukú, 1 nombórottú lóti 3 nombór foijjónto ayat. 8 nombóror súal. Isahákor fuain dunízon hontará? Zuab, Isó edde Yakub. Foidaic 25 nombór rukú, 24 nombórottú lóti 26 nombór foijjónto ayat. 9 nombóror súal. Haré nizor báiyaindé gulamit besi félail, edde fore zaiyá uggúa Ijip decót hókumot goróiya boinnil? Zuab, Yusuf. Foidaic 37 nombór rukú, 28 nombór ayat, edde 41 nombór rukú, 39 nombórottú lóti 41 nombór ayat. 10 nombóror súal. Yusufe yágguar báiyaindóre ki hoóil, zeéñtte ítara yágguaye bodola loibou bóli dhorail? Zuab, tuáñrattú añálla hóraf bafá accíl, montor Allattú añálla bála bafá accíl. Foidaic 50 nombór rukú, 20 nombór ayat.